Icawa yabantu abangacawiyo, i-edition yamazwe asixhenxe. Siyaqala ke ngoku, njengoba besikhe saxoxa kulaa nkonzo sisandophuma kuyo izolo ukuba benza ushumayela, sibone into yokuba amazwe asixhenxe kuyanyanzeleka into yokuba siwadibanise. Igama lam ndinguSihle Bonani, icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa pipe uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Siyabulisa ke kumntu wonke, siyibulela kananjalo into yokuba nikunye nathi ngale mini ikhethekileyo kangaka. Njengoba besenditshilo ke, igama lam ndinguSihle Bonani. Sizawuvula le nkonzo yethu ke yanamhlanje. Asihambi sodwa njengokuba siqhele ukuhamba noko siliqembu lamadodana. Sihamba kwakunye nomama, umama uBonani, ozasivulela le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo emva kwa le ngoma. Mandithathe eli thuba ndibulise kubazalwane bethu ngegama elihle leNkosi yam elinguYesu Kristu. Amen. Mna ndingumama uBonani, ndihlala apha ePiri. Ndithe ngale mini inkulu kangaka mandibekho phakathi kwecawa yabantu abangacawiyo. Amen. Ngoko ke ndizawuthatha eli thuba ndibheke emthandazweni, ndingakhange ndiyibambezele inkonzo. Masicimeleni egameni loYise, egameni loNyana, gama loMoya oNgcwele. Amen. Thixo olungileyo, Thixo wobawo bethu, silapha Nkulunkulu wam oyingcwele, sicela wena Nkosi yam engunaphakade, xa sizawuqala le nkonzo yabantu abangacawiyo phantsi kwala mazwi wanamhlanje esiya kuwo, amazwi asixhenxe, amazwi wokukhumbula iNkosi yethu enguYesu Kristu. Thixo wethu, ngenelela ke Mesiya ongcwele, ube nguwenani phakathi kwethu, wongame njengoThixo, Nkulunkulu wam oyingcwele. Xa sizawuqala le ncawa, Nkosi yam engunaphakade, wena Nkosi uphefumlele ngomoya wakho oyingcwele. Siyabulela Kumkani kaKumkani, usigcinile kwade kwalapha Thixo wethu, wasivusa esilele Thixo wethu ongunaphakade. Sikucelile Thixo namandla, naxa sizawubheka ezipaskeni, uzuhlale ezindleleni esizawuthi sikhwele kwiinqwelo zamafutha, usithambise Thixo namandla. Futhi Nkulunkulu wam oyingcwele, sinyathele phezu konyawo lakho Thixo namandla, Kumkani wezulu nomhlaba. Siyayazi okokuba ungumalusi, usalusile ebudeni beminyaka kwade kwalapha Thixo wethu ongunaphakade. Uzuthi Nkumkani kaKumkani, xa abantwana bakho bezawutyhila ilizwi, Thixo namandla, Kumkani wezulu, uzuhlale kanye entliziyweni zabo, usingaboni yena umntu oza kufunda. Thixo namandla, sibone wena njengoThixo. Someleze Mesiya ongcwele, ukuze Thixo olungileyo lakuphela ihlabathi lingasipheleli sesiyilahlile ivangeli yakho engcwele. Sinqwenela ukomelezwa nguwe, sakutyhafa endleleni Thixo wethu waseNazarethi. Sinqwenela uphakanyiswa nguwe, uphakamise le cawa yabantu abangacawiyo Thixo namandla, ubavuselele ezintliziyweni Thixo wethu. Athi umntu xa beyemkile encaweni yakhe ngenxa yomntu Thixo wethu, abonakale ngokuphuthuma, alikhumbule izwi lakho njengomalusi Thixo wethu, othi xa ezibiza ezakhe izimvu zikhale, izimvu zakhe zilive izwi lakhe. Vakala Nkosi nangesihlandlo, uthembekile kuthi, ngoba sawucela egameni lakho Nkulunkulu wam oyingcwele, uyasenzela. Siyayazi okokuba Thixo olungileyo awahlulwa nto, nangesihlandlo akuzikohlulwa nto. Thixo mhle kangaka, sinethemba, themba elihle lakaSirayeli. Thixo mhle kangaka, siyayazi uba unguThixo onenceba engazange yaphela. Vuma Nkosi xa sithandaza naba bantwana bakho Thixo olungileyo, naba bazalwane bethu, bomeleze Kumkani. Akufika umtyholi uSathana, ungavumi malusi olungileyo. Sishumayela impiliso, sicela impiliso yezwini lakho, mbangi yokudliwa kobomi, mnini wazo zonke izinto. Nyathela kakuhle Thixo wami, Kumkani kaKumkani, kuzo zonke iindawo ebendinqwenela unyathela kuzo. Ngalowo wasifelayo nguYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele. Kuye uyise, kuye Yesu Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube Sibulele ke kumama ngosivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Siyabulela kakhulu ukuthi inkonzo yethu yanamhlanje yamazwi asixhenxe ngokusezikweni ivuliwe. Sizawuya ke emazwini asixhenxe. Sibathathu ke njengokuba besesitshile into yokuba abazalwane asibafumenanga mhlawumbi ngenxa yokuba ngexesha esiqale ngayo nokuxakeka ke kwabantu kuba kubhizi kakhulu kulungiselelwa iPasika, asabafumana ke abazalwana, kodwa sizawuyenza isithi sobathathu. Sizawuvulelwa ke indlela eya emnqamlezweni. Sizayivulelwa ke nguBawo Sakhele Mnguni. Sakugqiba ke siye kwilizwi lokuqala. Ilizwi lokuqala nelizwi lesithathu lizawubanjwa ndim uSihle Bonani. Sakugqiba ke uya kwilizwi lesithathu, izawuba lilizwi lesibini, ilizwi lesithandathu, ilizwi lesixhenxe lizawubanjwa nguBawo uMfundisi uSakhele Mnguni. Siye kwilizwi lesine nelesihlanu, sizalibanjelwa ke ngumntakwethu Anele wakaMnguni. Sibe kanti inkonzo yethu ime ngolu hlobo. Asizuphinda ke sibabize, sizawumane sibabona njengoba besiya. Ngoku ke siya kwilizwi eliya emnqamlezweni. Sizawufunda ilizwi libhaliwe kwincwadi kaMateyu ngesahluko sama-26 kwivesi ye-14 phantsi kwesihloko esithi umvuzo womngcatshi. Mateyu 26 verse 14, heading umvuzo womngcatshi. Ngelo xesha kwaphuma omnye weshumi elinamabini ekuthiwa nguYuda Iskariyoti, waya kubabingeleli abakhulu wathi, ningandinika ntoni na ndimnikele kuni? Bammisela ke amaqhosha esilivere 30, waza kwalapho wafuna ithuba elilungileyo lokuze amnikele kubo. Eli lilizwi leNkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo uYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Sawunikela uBawo Mnguni ke eze ngaphambili. Oh! Mandithabathe ithuba ke umphathi nkqubo, umzalwane uBonani, ndibulise kumama uBonani osithandazeleyo, ndibulise nakubamameli bale nkqubo icawa yabantu abangacawiyo. Ngelihle igama lenkosi elinguYesu Kristu, amen. Ndibulela ke ukufumana eli thuba lokokuba ndenze le nkonzo isibhekisa emnqamlezweni, apho kuza kuthethwa khona, uYesu ezawuthetha khona amazwi ewathetha ngabazalwane. Khona ke apho kuqalekeke khona phambi koba ibe luhambo, iqale le nto yacingwa, yaqulunqwa, babhunga kwaphunywa nesigqibo yaluhambo. Kule ncwadi kaMateyu ngama-26, ufundile ke umzalwana uBonani ivesi ye-14 waphela kwivesi ye-16. Apha isihloko ndaba sithi umvuzo womngcatshi. Kodwa ndithanda nje kule mizuzu mihlanu ndiza kuyishumayela le ndlela ebheka emnqamlezweni. Kukho amazwi kula vesi ye-15 endifuna into yokokuba sibonisane ngawo. Bazalwane, ningandinika ntoni na? Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Apha uYesu sebaxelele apho bekuhlanganisene khona amaYuda okokuba kusele iintsuku ezimbini okokuba ibe yiPasika, ukuze unyana womntu abethelelwe emnqamlezweni. Phakathi kwabo bantu wayekhona uJudas kaIskariyoti, kwaye noSathana lona wayesele emngene. Uthi ke ngoku ekubeni oba uYesu efumene ithuba lokokuba anyukele kwintaba yeminquma, bahlala ibhunga laqala lahlala kumbingelelo omkhulu uKhayafa, babhunga khona ngokubulala uYesu. Kodwa wayexakiwe into yokokuba bazamfumana njani uYesu, kuba aba bantu banxiba ngokufanayo, aba bantu bathetha ngokufanayo, akukho mahluko. Waphuma uJudas yedwa kubafundi aba-12, wahamba wayothengisa ngomphefumlo kaYesu Kristu. Kodwa ke ngoku ufika apha, bazalwane bam abathandekayo, ufika apha uJudas xa sele ephumile, uyabuza, ubahlanganisa ngentloko lamadoda amakhulu oba, madoda, ningandinika ntoni na ukuze ndimnikele kuni? Bamthembisa ke ngemali, imali abayona, bantwana bahle bakaThixo. Kuthiwa ke siza kukhangela ithuba elilungileyo ukuze ndimnikele kuni. Apha sizawuthetha kakhulu, bazalwane, ngesiqalo salento uYesu oba ukuze abe ubheka emnqamlezweni. Ube uye uYesu ngenxa yokunyoluka kukaJudas ngenxa yokungenwa sisifo esinzima esiqhekeze ifemeli, esiqhekeze inkonzo zethu, esibulele abantakwethu, esibulele odadewethu, into yemali. Uthi ndinganinika ntoni na? Bamnika uJudas imali leyo wayeyifuna. Bazalwane, yona nto namhlanje endifuna into yokokuba siyibethelele ezingqondweni zethu yoba ningandinika ntoni na ukuze ndimnikele kuni. Bantwana bahle bakaThixo, bamnika imali uJudasi, waphuma umphefumlo, wabethwa uYesu. Bazalwane bam abathandekayo, uthi ke ngoku xa bazalwana bam besiya kuye, uthi ke ngoku xa ethetha, lowo ndiyawuthi ndimange nguye lowo endizawuthi mna, bazalwana bam, enguye eniza kumngcatsha. Bantwana bahle bakaThixo, isifo semali, bantwana bahle bakaThixo, isifo semali esibulele isizwe sethu, isifo semali esiqhekeze ifemeli zethu, isifo semali, bazalwana bam abathandekayo, esibulele abefundisi, isifo semali esibulala izibabalo zabantu. Ningandinika ntoni na, bantwana bahle bakaThixo? Kodwa yona nto eyenzekileyo apha, waphuma uJudasi, wahamba abazalwane nabazalwane, wayongcatsha igazi elingenatyala. Wathandaza uYesu engasubi into yoba akayazi oba ukhona umngcatshi wakhe emngcatsha ngemali. Bantwana bahle bakaThixo, waphuma apha ubazalwane uYesu, wabheka kwiinkundla zamatyala ethengiswe ngemali. Wabheka uYesu akalala ubusuku bonke ethengiswe ngemali. Mhlawumbi abantu abanintsi namhlanje, bantwana bahle bakaThixo, babone bedada kwiimeko ezahlukeneyo ngenxa yemali. Bazalwane bam abathandekayo, indlela ayihambileyo uYesu uyihambe ngemali, into engenamsebenzi. Bazalwane bam, namhlanje bazalwane, silumkele isifo semali. Nkosi yam. Ningandinika ntoni na ukuze ndimnikele kuye? Bamisa ke amaqhosha esilivera 30. uYesu, bazalwane bam, ubesisisulu nakwabantu abangazange babetha mntu. Apha endleleni ebheke eKalvari, esiya ebethwa uYesu etsicelwa, sinye isizathu soba uthengisiwe, ninganinika ntoni na? Sinye isizathu esibangela into yoba uYesu awevuka nomnqamlezo, uwiswe, bazalwane bam, ubethwe ngenxa yemali. Bantwana bahle bakaThixo, nawe namhlanje hleze kulikanti apha endleleni, bazalwane bam abathandekayo, uhamba nje kanti wathengiswa ngemali. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambe ngamanye amaxesha nawe uphelelwe zinyani endleleni, bazalwana, wathengisa inyaniso ngemali. Ningandinika ntoni na? Xa sibheke emnqamlezweni, uYesu ubheke emnqamlezweni ngenxa kaJudas owathi fiqe sisono semali. Abantu imali bayixabisile bade bakhuphe nomphefumlo. Abantu imali bayixabisile. Ningandinika ntoni na, bantwana bahle bakaThixo? Kanti uhleli nje, uthi uhleli nabahlobo bakho, uthi uhleli nee-prayer partners zakho, uthi uhleli nabazalwane bakho, kanti ukhona lo uncwase into yokokuba athengise ubomi bakho ngenxa yemali. Nezinye izinto endizifumeneyo, nezinye izinto ozifumeneyo, uzifumene kabuhlungu ngenxa yemali. Ningandinika ntoni na? Xa sizawuyeka, bazalwane, apha endleleni uYesu wawa, uYesu wabethwa, bamnyathela, wade wayongena uYesu emnqamlezweni apho wabethelelwa khona. Kodwa uYesu uthi ngexesha athandazayo, uthandaze uYesu wathi ukubila kwakhe kwangamachaphaza egazi. Unozala wayo yonke loo nto, ningandinika ntoni na? Bazalwane, wathenjiswa uJudas ngemali. Imali, bazalwane, yiyo eza kuxhoma nawe ngenye imini. Iseza kujikela imali. Imali, bazalwane bam abathandekayo, njengoba abantu behamba nje, bazalwane bam abathandekayo, bahamba bathengiswa ngemali. Bazalwane, imizi yavalwa namhlanje ngenxa abantu ababanyolukela imali. Ndinganinika ntoni na? Inkosi mayisikelele ukushunyayelwa kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Oh. Masibulele uBawo Mnguni, sibulise kwakhona kubantu bonke abakunye nathi namhlanje, ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu uYesu Kristu. Amen. Siya kwilizwi lokuqala ke bazalwane, esiza kulifumana kwivangeli ngokubhalwa nguLuka, sahluko sama-23 ngevesi yama-34. Luka 23 verse 34, phantsi kwesihloko esithi ukubethelelwa emnqamlezweni. Wathi ke uYesu, Bawo baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Siphezu komnqamlezo emveni kokuba uYesu ehambe indlela ende nenzima yokuba azofika apho. Iyaloo ndlela uba uMnguni sesixelele kwindlela ebheke eGolgotha. Enye ukuthengiswa ngemali. Kodwa ngoku siphezu komnqamlezo apho uYesu abethelelwa khona, ebethelelwa kwakunye nezihange ezimbini ezazisenza ububi zona emhlabeni, kodwa uYesu yena engenzanga nto. Apha endleleni bemane bemtshicela uYesu, bemane bembetha uYesu, bade bazombethelela endaweni embi ekubethelelwa kuyo abantu abangenawuxoleleka. Intaba yokukhakhayi le ifanele abona bantu abangongcanyelweni, abantu ekuxoxwe kwaxoxwa kwavunyelwana into yokuba lo umntu akafanelanga ukuba makabe phakathi kwabantu. Njengezi zihange zona ezazibethelele ecaleni koYesu ngenxa yezo zono zinjalo. Kwakusenza umzekelo ke ngabenzi bobubi xa bebekwa phezu komnqamlezo, ukwenzele omnye umntu ocinga ukwenza ububi angayicingi loo nto, ngoba uza kuba yinto yohlekisa ebekwa emnqamlezweni, into engazukwenza nto ide iyofa. Kodwa uYesu engenatyala enjalo uzibona ephakathi kwabantu ababi abanjalo abangenawuxoleleka. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uYesu uqala ukuthetha phakathi kwaba bantu, bazalwane abathandwa yiNkosi. Kodwa into yokuqala sele egqitya kubethwe, egqitya ukwenza into yohlekisa uYesu phambi kwabantu, kodwa uYesu sisabona ubunjani bakhe apha phezu komnqamlezo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kukho amathuba apho uthi wakwenziwa umsindo. Bantwana bahle bakaThixo, kuvele into oyiyo. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, kukho esasixhosa sithi isisila senkukhu sibonwa mhla ligquthayo. Liyagqutha namhlanje kuYesu, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa uYesu into ayivelayo apha kuye, Ubonakalisa ukuhlonipha uyise ngelizwi alithethayo lokuqala. Bantwana abahle bakaThixo, sinendlela esibiza ngayo, ingakumbi ezilokishini nasezilalini esihlala kuzo, esibiza kuyo ootata bethu. Bantwana abahle bakaThixo, indlela ezahlukileyo nezahlukileyo. Abanye abantwana abancinci bazawuthi ngama-time, abanye bazawuthi ngamadyani. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa umntu omhloniphileyo uyise siyamazi into yokuba ubiza uyise ngokuba ngubawo. Bantwana abahle bakaThixo, sele iintlungu ziphezu kwakho uYesu. Bantwana abahle bakaThixo, kungekho nto ingakwicala lakhe. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, kodwa sibona ukuthobeka kukaYesu. Bantwana abahle bakaThixo, ngamanye amathuba isimilo sethu siyaphuncuka. Bantwana abahle bakaThixo, kwakuba kubi kunjalo nje, kwakuba nzima. Ngamanye amaxesha abantu bathi bongahlonipheki, kuvele izinto abazizo. Bantwana abahle, umntu athi andenziwa njalo kakade mna, abanawundenza loo nto, ndiza kubabonisa into endibhinqa ngayo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uYesu esimkhonzayo sele kukubi kunjalo, usifundisa into yokuba noba imeko ithini, masifunde ukuthobeka. Bawo, baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Kodwa enye into, bazalwane, endibuyiqaphela apha, bantwana abahle bakaThixo, uYesu ubakhathalele abantu sele abantu bengamkhathalelanga. Bantwana abahle bakaThixo, sele abantu bemlahlela phandle. Bantwana abahle bakaThixo, uYesu kwabanzima sele phambi kweenkundla zamatyala into yokuba abe nomthetheleli. Bantwana abahle bakaThixo, abantu babuya umva kuba besoyika into ezakwenzeka. Bantwana abahle bakaThixo, noPetrosi bamkhanyela uYesu, andimazi lo mntu, sele ilizwi, indlela yokuthetha ifana kwakunye nendlela uYesu athetha ngayo. Bantwana abahle, ngenxa yabantu into babesoyika, boyika abantu abazisondeza ecaleni koYesu. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uYesu apha usaveza into yokuba ubakhathalela abantu. uYesu ubabeka phambili, ulibala ezakhe ingxaki, ulibala ezakhe intlungu. Bantwana abahle bakaThixo, ucelela abantu into yokuba bawo baxolela babantu. Sinayo thina into sakuba sengxakini siqale sifune ukusindisa thina, sicingele ezethu iziqu. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uYesu uthi sele phezu komnqamlezo, into yokuqala ayijongayo uYesu, ujonga abantu nentlala kahle yabantu. Bantwana abahle bakaThixo, sibone mhlambi ngamanye amathuba umzali akuba sentlungwini athi abona abantwana bakhe belala bengatyanga, alibali into yokuba yena usezintlungwini, azamele abantwana bakhe into yokuba makulunge kuqala nokuba kum kunganzima kangakanani na. Sibona loo nto kuYesu. uYesu umkhathalele umntu. Bantwana bahle bakaThixo, xa kumnandi kulula kuthi ukuthi abantu sibakhathalele, xa kumnandi kulula kuthi ukuthi thina sithobekele. Bantwana bahle bakaThixo, xa kumnandi kulula ukuba yile nto sicinga ukuba sizizo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa izinto esizizo zibonakala kwakuba kubi. Bantwana bahle bakaThixo, simbona kakuhle apha uYesu, into yokuba uYesu umkhathalela umntu, kunjalo nje uYesu simkhonzayo uthobekele. Ingaba thina kwindawo esikuzo sithobakele kangakanani na? Bantwana bahle bakaThixo, uYesu thina wasixolela izono zethu, singafanelanga into yokuba masixolelwe. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu mhlambi abakayiqondi aba bantu balapha ecaleni kwakhe, kodwa uquka kwakunye nabo. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu uhambe waya kweyona ndawo imnyama yabantu Abangenawuxoleleka, bantwana abahle bakaThixo, indawo izihange ezibulawa kuyo, indawo abantu abasematyaleni angenakuthethelelwa abafela kuyo. Kodwa uYesu wafika kuloo ndawo waphakamisa uxolo. Bantwana abahle bakaThixo, loo nto isinyanzela into yokuba noba kunjani, noba kuphi, into yokuba masixolele yinto emasiyenze, ngoba saxolelwa nathi singafanelanga kuxolela. Thina sixolela abantu ngeeconditions ezithile. Ubani ukuba akakayenzi into ethile andinawuze ndikumxolele, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa uYesu usixolele thina singenzanga nto. Kutheni thina sicinga into yokuba uxolo yinto esizawubamba abantu ngayo na? uYesu usifundisa, bazalwane, into yokuba noba kutheni masixolele, noba kutheni masithobeke, noba kutheni uThixo makahambe phambili, okanye abantu masijonge abantu kuqala, singajongi iziqu zethu, bantwana abahle bakaThixo. Ngokuba mhlawumbi eyona nto idale isono emntwini kukuba umntu ukhathalele yena, akabakhathalela abanye abantu. Nangoku sineenkokheli esizibekayo ekuhlaleni okanye emabandleni ethu, zakufika zibalibala abantu, zithathe imali yecawa ziyisebenzisele iimfuno zabo, ngoba abantu bajonge bona, abajonga into yokuba abantu abakhokheleyo banjani, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa uYesu namhlanje, nokuba kubi kangakanani, abantu abaphantsi kwakho jonga bona kuqala, wenze kakuhle, ujonge into yokuba ubume babo kwakunye noThixo bunjani, ubacelela uxolo, uhambe uye nakulaa ndawo yabantu abancanyiweyo, ufike wenze uxolo. Kwindawo esikuzo neefemeli zethu zintlaba zahlukane ngenxa ngezizathu ezithile. Namhlanje uthi uYesu, yeka isizathu, baxolele aba bantu ngokuba abayazi into abayenzayo. Lilizwi leNkosi eli eliviwa bumnyama bubaleke. INkosi mayisikelele ukufundwa nokushunyelwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Yeah. Mandithathe ithuba kakhona ndibulise kumzalwane osiqhubela inkqubo, umzalwane uBonani. Ndibulise kumama uBonani osivulele ngomthandazo. Ndibulise kubamameli bonke abamamele le nkqubo yamazwi asixhenxe. Ngelihle igama leNkosi elinguYesu Kristu. Amen. Masifumane ke isifundo, ilizwi lethu lesibini kule ncwadi kaLuka ngama-23. Siza kuthatha la vesi yama-43. Ndiyafunda ke. UYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadesi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Njengoba ke seletshilo umzalwane uBonani kwilizwi lokuqala, ezama ukuncokola ngomnqamlezo, ezama ukuthetha ngoxolo athetha ngalo. Kodwa ke ngoku uYesu unamabhadi amabini apha emnqamlezweni. Yena uYesu uphakathi, umnqamlezo kaYesu bawubeke phakathi. Amabhada amabini agwetyelwe ukwaphula umthetho, kodwa uYesu yena akho tyala licacileyo agwetyelwa lona. Uthi ke ngoku xa elapha emnqamlezweni uYesu, elinye ibhada lithi kuYesu, ukuba ungunyana kaThixo, zisindise wena nathi usisindise. Lathi elinye, akomoyiki na wena uThixo, kuba thina kaloku sigwetywe ngokamatyala ethu, kodwa yena lo uYesu akanatyala. Watsho ezikhumbuza, wathi, uzundikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. uYesu wazokuthi kuye, kwanamhlanje uyakuba nam eparadesi. Eli ke lilizwi endilibona endinokuthi xa ndilijonga ndithi lilizwi lesithembiso, apho uYesu athembisa khona elibhada. Phofu nangexesha elinye seliphakathi kokufa, kodwa lithe fiqi ikratshi, ukuba unguye unyana kaThixo, zisindise nathi usindise. Elinye eli kuyacaca into yokokuba umntu lona, bantwana bakaThixo, umntu lona ingqeqesho, kuthiwa mosi le nto imbeko iqala ekhaya. Kuyacaca into yokokuba lo mntu ukhuliswe ngembeko lo, bantwana bahle bakaThixo. Uba besinokuthetha ngaba bantu, sinobathiya igama ngeli xesha siphila kulo, labantwana abazinikele ukwenza ukwaphula umthetho nokwenza izinto ezingafanelekanga, besinokuthi apha ku-2024 sithi ngamapharapara eli xesha, bantwana bakaThixo. Kodwa ke ngoku uYesu uhleli naba bantu phantsi komnqamlezo, kukho elizicelelayo okokuba uze undikhumbule xa uthe weza wasebukumkanini bakho. Wathi uYesu, bazalwane, inene. Ndithanda ke okokuqala laa ndawo ithi inene, ethembisa uYesu oba le nto ndizawuyenza, ngoba uYesu nguThixo, ngumntu othembisayo, ngumntu owenzayo, ngumntu ongazijikeliyo izithembiso. Uthi inene ndithi kuwe namhlanje. uYesu, bazalwana bam abathandekayo, uyababona bonke abantu abalapha emnqamlezweni, kodwa uYesu uthetha nebhada, uthi inene ndithi kuwe. Nazalwane bam abathandekayo, ngoba kukho amaxesha apha ebomini oba uYesu angathethi nabantu abaninzi, kodwa athethe nawe uYesu. Bazalwane bam abathandekayo, kukho amaxesha oba uYesu, bazalwane bam, xa efuna izinto zakhe zilunge, angathethi necawa, angathethi netshomi, angathethi nefemeli yakho, kodwa athi ndithi apha kuwe namhlanje. Ngoba bazalwane bam, uYesu esimkhonzayo nguYesu wanamhlanje. Bantwana bakaThixo, ngaba ndizama ukuthi nayiphini ingxaki ojongene nayo namhlanje, uYesu uthi namhlanje, bazalwana bam abathandekayo, isisombululo somphefumlo wakho unamhlanje. Bazalwana bam abathandekayo, ithi le ndawo apha, bantwana bahle bakaThixo, namhlanje uyakuba nam eparadesi. Ngamanye amazwi ithi le nto ukukhululeka. Iparadesi ke singayitolika ngendlela ezohlukeneyo, kodwa zange siye eparadesi. Kodwa into endiyicinga yoba ukukhululeka komphefumlo wakho yiparadesi yakho leyo. Namhlanje wena uza kuba nam eparadesini kaBawo. Ukuphumla komphefumlo wakho namhlanje kufikile. Uyakuba nam eparadesi. Namhlanje ndikukhumbuza uba uYesu ndithi kuwe, thetha nawe namhlanje. Kukho amaxesha ke uba xa uhleli nabantu abaninzi, nangoku yayicimba into yoba elibhada lizawuqukwa kule nto. Bantwana bahle bakaThixo, wasuka uYesu wajonga intliziyo ethobekileyo, wathi ndithi apha kuwe namhlanje. Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu abafuna xa befuna ukuncedakala baqale bafune ukusithela ngabanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje lo thuba alivelanga. Wonke umuntu ofuna uYesu uyaphuma kwindawo aqukene kuyo eze yena yedwa. Nangoku umzalwane obonani yena tishara losiqhubela lenkonzo, abantwana esikolweni aba bathatha kade nabathatha msinyane bayathanda ukufuna ukuphendulela ngabathatha msinyane. Kuthiwe iklasi clever yonke, kanti iphendulelwe ngumuntu omnye. Kodwa uYesu khangayifune loo nto apha kwelibhada yokokuba kuthi athi othobekileyo kanti ukhavarishela nongathobekanga. Ithi loo nto ndithi kuwe namhlanje, bazalwana bam abathandekayo, namhlanje asithethi ngenye imini, oba namhlanje nasi sisombululo somphefumlo wakho. Ndithi kuwe namhlanje uYesu uncokola nawe. Namhlanje kudala usithela ngabanye abantu, kudala usithela nangezinto ezinxibileyo, kodwa namhlanje uthi uYesu ndithi kuwe, bantwana bahle bakaThixo, uyakuba nam eparadesini kaBawo. Bazalwana bam, nantsi iparadesi, bantwana bahle bakaThixo, nantsi yintliziyo yakho. Khawukhulule namhlanje intliziyo yakho, usondele kuYesu. Bantwana bahle bakaThixo, hleze bazalwana bam abathandekayo, ungayi ngenyawo kwiparadesi kaBawo, kodwa yena nto ndiyaziyo uba oba uThixo uhlala entliziyweni yomntu. Namhlanje uyakuba nam eparadesi. Noba umntana wakho namhlanje akalungi, noba uneziphi na iingxaki ojongene nazo, noba uphantsi kweyiphi imeko, kodwa iyabethelele inene inene. Ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam Eparadisini. Onke lamapharapara namhlanje esinawo apha ku-2024 ayekho kwiminyaka egqithileyo, ahamba yobethelela emnqamlezweni, kodwa alincanywa nalo. Bantwana bahle bakaThixo, abaxhwiphili bezipaji, ababulali babantu, abadubuli babantu abangenatyala, namhlanje lahle sosibhamu, ngoba uthi Yesu namhlanje nakuba nawe. Lahla lobhoso namhlanje, ngoba uYesu uyakudinga. Lahla lo poison namhlanje, ngoba uYesu namhlanje uyakudinga. Bantwana bahle bakaThixo, zonke izixhobo ezikhandelwe ukulwa nawe namhlanje azisayi kuba nampumelelo, ngoba lo simkhonzayo nguThixo ophumelelisa izithembiso. Inkosi mayisikeleleke ukushunyelwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Oh, Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, hallelujah, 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 oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu oh Yesu walila, Sibulele kwakhona ke ukuba umnguni ilizwi lesibini. Siya kwilizwi lesithathu ngoku. Wonke umuntu osandula kusijoin, siyabulisa bazalwane. Ni icawa yabantu abangacawiyo, amazwi asixhenxe. Sikwilizwi lesithathu ke ngoku bazalwane. Ilizwi elifumaneka kwincwadi kaYohane ngesahluko se-19 ngevesi yama-26. Yohane 19 verse 26, kubethelelwa emnqamlezweni. Fundeka ke ngolu hlobo. uYesu ngoko akumbona unina, naye umfundi abemthanda emikhona, Uthi kuye unina, Mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, Nanko unyoko. Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Bazalwane ke sise phezu komnqamlezo. Abantu sebemane becutheka phezu komnqamlezo. Kodwa njengomntu wonke obasentlungwini, abantu abashiyekayo ngelo thuba ngabantu abona basondeleyo kuwe. Kunjalo nje ngabantu abona bakukhathaleleyo. Ngoku Yesu uthi akugqiba ukuhoya abantu abangaphandle kuye, abone into yokuba apha endlini akuzuhlaleka kamnandi ndakuba ndingekho. Mhlawumbi abantu bazawukruthakruthana. Omnye athi uYesu bendimazi ngcono kunawe ngoko lo msebenzi. Makabe nomntu azakwazi ukumthuma, bantwana bahle bakaThixo, abe negunya lokumbiza ngokuba ngumntwana wakhe. Bantwana bahle bakaThixo, nankunyana wakho, nyana, nankunyoko. Bantwana bahle kukho abantu apha esihamba nabo endleleni, bantwana bahle bakaThixo, abanye esithi ziitshomi zethu, bantwana bahle bakaThixo, kodwa siyayazi into yokuba apha ekuhlobaneni okanye ekutshomaneni kwakunye nabo, bantwana bahle bakaThixo, andisoze ndiye naye ekhaya ngoba ndiyamazi ngumntu onjani. Bantwana bahle bakaThixo, kuphinde kubekho abantu abafana nomfundi kaYesu, uhambe indawo, bantwana bahle bakaThixo, udibane nomntu ongasondelanga egazini lakho, kodwa umbone into yokuba noba kuthiwani lo ngumntakwethu. Bantwana bahle bakaThixo, ingaba thina ekuhlobaneni kwethu abantu esihamba kunye nabo na, bantwana bahle bakaThixo, bangakwazi ukuma bathi thina singabantakwabo, okanye thina nankuya umntakwethu, nankuya udadewethu, okanye abantu bayasibaleka xa sifika kwindawo eza kubanika isidima, bantwana bahle bakaThixo, ngoba sineetshomi zethu esidibana nazo ngobumnyama. Bantwana bahle bakaThixo, sime sithi uba nitsho mnyama, kodwa xa kufika izinto ezikunika isidima, bantwana bahle bakaThixo, ubaleke ukhangele eyona tshomi yakho oyaziyo. Xa kunzima ndibalekela kuyo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku uYesu uyasibonisa kubantu bonke ebehamba nabo, oyena mntu amthembileyo ngulo mfundi, ngoba umnikela kunina. Nanko unyana wakho. Umthembile lo mzalwane uYesu into yokuba akasoze andiphoxe. Kunjalo nje umama uzawukwazi ukumenzisa izinto abaqhele ukundenzisa zona. Bantwana bahle bakaThixo, thina kwindawo esikuzo, ingaba abantu esihamba nabo bayakwazi ukuma singekho, bathi ubani uzofowunele yena xa ndingafumaneki, ngoba nguye oza kundazi into yokuba ndiphi. Kodwa ajike uYesu athi nyana nankunyoko. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba ngamanye amathuba abazali bethu ayingobazali kwabanye abantu. Bantwana abahle bakaThixo, sinabazali abajonga abantwana babo bodwa. Bantwana abahle bakaThixo, kanti kudala kwakade kusithiwa umntwana ukhuliswa yilali. Bantwana abahle bakaThixo, abanye abazali bathi xa bebona umntwana ngaphandle ehlelelekile, bamthathe bangabuzi into yoba kutheni, bamvase, bamnike into yokunxiba, bamnike into yodla. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu umthembile unina into yokuba angamfaka utshomi wakhe endlini, amenze abe ngumntu. Bantwana bahle bakaThixo, angamenzi ikhoboka, ngoba abantu xa ingene abazali abantwana xa ingengobabo banento yobafaka endlini ngenxa yokuba befuna ubakhoboza. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizofundiswa ukuba ungumzali wabantwana bonke. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba ungumzali, abantwana bakho mabayazi into yokuba iitshomi zabo xa zingena endlini ziza kwamkeleka. Bantwana bahle bakaThixo, sinabazali kwii-groups esinazo esiyaziyo into yokuba asikwazi uyongena kulobani ngoba umamakhe uba ntshingintshingi xa kungena abantu abaninzi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa sinabazali esibaziyo kwezi groups zethu into yokuba noba singene sibangaphi, ngamanye amaxesha noba singene sinjani, simdaka sinjani, siza kwamkeleka. Ngamanye amaxesha basebenzise nemali yabo yokugqibela okuba singaphumi silambile endlini, ngoba uyayazi into yokuba iitshomi zomntwanakhe ngabantwana bakhe naye. Sizokufundisa into yokuba angabikho uYesu. Bantwana bahle bakaThixo, kumele thina sidibane sibe ngabantu abanye, omnye ahloniphe omnye, omnye athobele omnye. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu uzosibonisa loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba sinayo into yokuba sithandane xa kukho umfundisi, sinayo into yokuba sithandane xa kukho umakhulu ekhayeni, akumkumfundisi, akumkumakhulu, akumkutata, abantu bavele izinto abazizo, bangathandana abantu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uthi uYesu, ngaphandle kwam kufuneke nina nibe nako ukudibana, kubekho uxolo, kubekho ukuhambisana apha phakathi kwabantu, mfazi nankunyana, nyana nankunyoko. Bantwana bahle bakaThixo, siyazazi into yokuba sima kweliphi icala. Ukuba ungumntwana, mthobele umntu omdala. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba umdala, mphathe kakuhle umntwana. Bantwana bahle bakaThixo, ungajongi into yokuba ngumzali wam lo okanye ngumzali kabani lo, kodwa ujonge into yokuba lo ngumzali, lo ngumntwana. Ukuba ndingumzali, mandenze umsebenzi wam. Ukuba ndingumntwana, mandenze umsebenzi wam, ngoba kakade isimilo sakho asizobonwa kowenu. Bantwana bahle bakaThixo, isimilo sakho sibonwa ngaphandle, into yiyo ibonwa ngaphandle. Ekhayeni abayijongi kakhulu into yiyo, ngokuba baza kuthanda noba kunjani. Bantwana bahle bakaThixo, yiyo loo nto umzali nokuba ngomphi mayibe ngumzali, umntwana nokuba ngomphi mayibe ngumntwana wakho. Kunjalo nje wenze owakho umsebenzi. uYohana apha uthe akubona exelelwa le nto, wenza umsebenzi wakhe, wathatha unina wamgodusa. Lilizwi lenkosi eli eliviwa bomnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi, ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Masilifumane ilizwi lethu libhaliwe kule ncwadi yokubhalwa kumvangeli uMateyu chapter 27 verse 46, 27. Sizoqala ke kulaa vesi ka-46, masiyifundeke. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eloyi, Eloyi, lama sabakthani, oko kukuthi, Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na? Sisemnqamlezweni ke ngoku, bazalwane bam. Indlela seyicacisiwe ngabangaphambili kum, kodwa ndiyabawela nje intshumayelo yam ukuyipha umgomo okugqiba ndisuke kule ndawo ndime kuyo. Ngexesha lokubandezeleka kwakho ukhala kubani wena? uYesu usemnqamlezweni apha, uziva ebandezelekile, uziva eshiyiwe nguThixo. Kaloku nesibhalo sithi uYesu wazithwalela kuthi kuye izono zethu. Akunelanga nje ukuba azithwale, naye uye wabe sisono. Athi omnye umbhalo, isono siyayithintela intsebenzo kaThixo. So ngezo zizathu ke wabonakala lo mzalwane okanye uYesu ngeli xesha ingangathi ushiyiwe nguThixo. Njengomntu ke owaziyo amandla kaThixo ebomini bakhe, njengomntu obaziyo ubukho bukaThixo empilweni yakhe, wamva naxa engekho, kuba kaloku ngamaxesha wonke uYesu lona ebesoloko ehamba noThixo. Bantwana bahle bedinga, ithi loo nto xa usoloko uhamba nomntu uyamva xa engahambi nawe ecaleni kwakho. Wadanduluka ke uYesu ngeli lizwi likhulu esithi, Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na? uYesu kumazwi angaphambili ebesebenzisa igama elithi Bawo, ngoku simva esithi, Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na? Loo nto ibonakalisa ubunzulu nobuhlungu bemeko uYesu akuyo, ngoba nangamanye amathuba ebomini xa sincokola nabantu esincokola nabo, ukuba uncokola nomhlobo wakho okanye uncokola nalo mntu uncokola ngalo ngethuba ekumnandi ngalo, umbiza kamnandi, kodwa wawukuva kabuhlungu xa uncokola naye, naye uzowuyazi nethi umtye ngelenkobe igama, uyaqala akujonge abone ukubana ngenene nangenyaniso uyiminishile okanye le nto iphuma emazantsi entliziyweni yakho. Bantwana bahle, xa nijika bantwana bahle bedinga. Ndifuna ukuthi wena nam ngexesha lokubandezeleka kwethu, bantwana bahle bedinga, ukubana sikhala kubani, bantwana bahle bedinga. Ngoba bantwana bahle bedinga, ithi le vesi apha ezantsi, aba bantu bacinga ubana lo mntu ukhala kuEli, bantwana bahle bedinga. Ngoba bantwana bahle bedinga, esi sikhalo kuYesu abasazi, bantwana bahle bedinga. Kwaye xa ukhala kulo mntu ukhala kuye, kufuneka ukhale ngokukhala abangakuqondiyo bona, bantwana bahle bedinga, kwenzela ukuthi bantwana bahle bedinga bacinga ubana bakugqibile, bahlekise ngawe, bantwana bahle bedinga, zisuke zibuye zona impendulo, bantwana bahle bedinga. Kodwa bantwana bahle bedinga, kufuneka uqala uyazi ukubana ukhala kubani wena, bantwana bahle bedinga. Ungakhali kwizinto, bantwana bahle bedinga, ezinendlebe kodwa aziyiva zona, bantwana bahle bedinga. Ungakhali kwizinto ezinengalo, bantwana bahle bedinga, kodwa azikwazi ukusindisa, bantwana bahle bedinga. uYesu ke uyamazi lo mntu akhala kuye, nokuba abantu abasecaleni kwakho abanamazi lo mntu ukhala kuye wena, bantwana bahle bedinga. Kodwa wena ndifuneka okanye kufuneka uyazi ukuthi ukhala kubani, bantwana bahle bedinga. Akhona amaxesha, bantwana bahle bedinga, imbandezelo, bantwana bahle bedinga, isixinanisele, bantwana bahle bedinga, isixinanisele ihlale, bantwana bahle bedinga, ezandleni zombini nasezinyaweni, ibe ngangathi sijinga emnqamlezweni, bantwana bahle bedinga, kuhlekiswe ngawe, bantwana bahle bedinga, esixekweni uthi wobhekabheka ufike ungenamntu wokukunceda, uthi wawujonga kweli cala ufike kungekho mntu okwazi ukukunceda, bantwana bahle bedinga. Kodwa bantwana bahle bedinga, wawudanduluka ngelizwi elikhulu, Eli, Eli lamasabakathana, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi awuzukutsho wena, bantwana bahle bedinga, umhlawumbi bantwana bahle bedinga akuzuba khona ixesha lokubana mawungene engontsini, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi akuzubakho nexesha lokubana bantwana bahle bedinga uvule umlomo. Kodwa bantwana bahle bedinga, kufuneka ukhale ngentliziyo, bantwana bahle bedinga. Thixo wam, Thixo wam, undihlangani, sowuphakathi embandezeleni, sowuxhonyiwe emnqamlezweni, bantwana bahle bedinga, wehlazo, sebefuna ukuhlazisa ngawe, bantwana bahle bedinga, sebebekiwe abantu, bantwana bahle bedinga, abathembiweyo ngokuhlazisa ngabanye abantu. Kodwa wena ume uthi bana Eli lamasabakathana, Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na? Kodwa funeka uyazi ukubana ukhala kubani, bantwana bahle bedinga. UnguThixo ke ophendulayo, unguThixo ovayo, bantwana bahle bedinga. Uyeva uThixo, bantwana bahle bedinga, uza kuva, bantwana bahle bedinga, nakwesihlandlo, naxa ukhala, nam ndikhala ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Oh, yeah. Mandibulise koomama okanye kumama ebesivulela, ndibulise kutata ebebeka uYesu emnqamlezweni, ndibulise ke nakuye wonke umntu othathe inxaxheba kule nkqubo yanamhlanje. Elihle lomvukeli wam uYesu Krestu Nkosi yethu, amen. Ngoku ke sithetha ngelizwi lesihlanu, lifumaneka kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uYohane chapter 19 verse 28. Yohane chapter 19 verse 28. Sizokuthatha nje le ndawo sizokuthetha ngayo kule mizuzu ke ndabelwe yona imihlanu okugqiba ndigoduke. Ndinxaniwe, iNkosi yozuko, iNkosi esemazulwini, iNkosi yothando. Ingathamsanqelisa la mazwi ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Ndinxaniwe lilizwi ke elicacileyo elingafuni ukutolikwa, lithetha nje le nto liyithethayo. Kuba nje ndithanda ukuthetha, ndawucacisa ke into engafuni ukucaciswa. Ndinxaniwe. uYesu ke khange alale, uYesu exoxa amatyala, uYesu bembetha, uYesu bemticela, bemhambisa indlela ende yohlazo. Kuthiwa ke nelanga ke nalo lalidlala indima yalo. uYesu kuzo zonke ezi process okanye le ndlela ayihambileyo kusuka kwezi nkundla ebechankcatha kuzo, khange afumane nto idliwayo, khange afumane nto iselwayo. Ngoku ubethiwe wopha, elinye igazi selide lomela nasemzimbeni, ilanga lihleli kuye, uyabila aphinde ome. Bantwana bathe bedinga. Uthi ke okanye uhlatyiwe nangezikhonkwane okanye ubethelelwe nangezikhonkwane. So ukubana siyayiqaphela okanye siyayijonga loo nto, ithi xa ubethelelwe okanye wophile uyopha, kwaye akhona namanzi alahlekayo emzimbeni. Xa utshiswa lilanga uye ubile, ithi loo nto akhona namanzi aphumayo emzimbeni. Wakulahlekelwa ngamanzi emzimbeni, umzimba uyaresponda loo nto leyo. So noYesu ke uresponda endalweni, ngoba uYesu ungumntu. uYesu uzelwe wakhula njengomntu. Iintlungu uyaziva, uyalamba, uyanxana, uyakhathazeka, uyava kamnandi. UYesu uyaziva iintlungu njengomntu ophilayo. Uthi ndinxaniwe. Apha emnqamlezweni kukho okanye ezantsi komnqamlezo kukho abantu ebebaphilisile, kukho iziqhwala bezingakwazi ukuhamba, kukho ooNikodimo abaye kuye ngobusuku bathetha ke ezo bazithethileyo singekho kuzo namhlanje. Kodwa uthi uYesu xa esithi ndinxaniwe, bathi abantu ebebancedile ngezolo bangakwazi ukumnceda. Kunento ethi kwakukho umfula owawukho apha ngezantsi, kodwa abakwazanga ukujonga umfula, bajonge uYesu. Bathi xa bedibanisa ezi zinto zimbini nala mazwi awathethayo, basikwe sisazela bayokukha amanzi bamnike. Bathi ndenza inceba ngento owandenzela yona ngezolo, ndenza inceba ngento owayenzela umntana wam, ndenza ngenceba ngento owayenzela umntakwethu, udadethu ngezolo. Kodwa ngeli xesha basuka abantu bathokombisa iintloko, bantwana bahle, bedinga bajonga ezantsi, baqhubekeka ingangathi akho nto ithethwayo, ngoba abantu bayakwazi ukuthi beyazi into ekufanele ukuthi bayenze, kodwa basuke bajonge ezantsi bathokombise intloko, ibe ngangathi akwenzeki into, ibe ngangathi akho nto ithethekelayo okanye abava nto bona, bantwana bahle bedinga. Sibona ke uye okanye into esiyifundayo apha yile ithi, bantwana bahle bedinga, ungazenza izinto ezilungileyo ebantwini, ungazenza izinto, bantwana bahle bedinga, ngoku wena usalungeleyo, bantwana bahle bedinga, ufike xa kufuna ukolulwa isandla, wolula isandla, xa kufuneka kuncediwe kwalacala uncede, bantwana bahle bedinga, ude usebenzise namandla akho okugqibela, usebenzise, bantwana bahle bedinga, neemali zakho zokugqibela, usebenzise nee-resources zakho zokugqibela, bantwana bahle bedinga. Ngamanye amathuba ufaka abantu esikolweni, bantwana bahle bedinga, ngamanye amathuba uncede kwammelwane, bantwana bahle bedinga, kuba kungekho nto yokutya okanye umntana kammelwane engenahlangu, bantwana bahle bedinga, okanye ufake umntu umsebenzini, bantwana bahle bedinga, ucinga ubana okanye ube unceda wena, ungacingi uba uyanceda, unceda, kodwa bantwana bahle bedinga, ulamvila lomnqamlezo, bantwana bahle bedinga, okanye amanzi akuphela kuwe emzimbeni, bantwana bahle bedinga, ukhala usithi, bantwana bahle bedinga, ndinxaniwe, bantwana bahle bedinga, ndinxaniwe, basuka abantu bathokombisa. Bayigobise intloko okanye baqhubekeke nobomi babo, bantwana bahle, ibe ngangathi akwenzeki into, bantwana bahle bedinga, okanye basuke bathethe izinto, bantwana bahle bedinga. Nanku umntu owayetyebile ngezolo, bantwana bahle bedinga, uThixo ibe ngangathi uqalekisiwe nguThixo ebantwini, basuke bangakwazi ukolula isandla, bantwana bahle bedinga, basuke bacezele kuwe, bantwana bahle bedinga, basuke bakunyevulele, bantwana bahle bedinga. Into endizama ukuyithetha, bantwana bahle, ubulungisa esibenzayo okanye obenzayo namhlanje akho nto iguaranteed ubana ngomso wena xa ungenile emhadini, bantwana bahle, xa ungenile edakeni, bantwana bahle bedinga ukubana uzawuncedakala, bantwana bahle bedinga. Kukho abantu namhlanje abakhala ezimantshiyane, abakhala bengathuthuzeleki, bantwana bahle bedinga, kuba wayencede ubani, bantwana bahle bedinga, encede nefemeli ethile, bantwana bahle bedinga. Ngoku loo femeli, bantwana bahle bedinga, yiyo namhlanje eza kuzela ukubana abethelelwe emnqamlezweni, bantwana bahle bedinga, yiyo engakwazi ukuthatha, bantwana bahle, nepeni yokugqibela, bantwana bahle bedinga, iyowujonga lo mntu esibhedlele enjalo kuba ebemncedile izolo, bantwana bahle. Ndifuna ukuthi le ndawo ukuyo, bantwana bahle bedinga, sawufuna ukubanqalela, sawufuna ukubabamba ngentliziyo, okanye sawufuna ukuzithetha izinto xa bengakwazanga ukumnceda uYesu oNikodima, xa ingakwazanga ukubanceda uYesu ekhala emnqamlezweni, abantu bebeneqhenqe bebekelwe ngaphandle, bantwana bahle bedinga, ingabekela njani apha kuwe, bantwana bahle bedinga, xa uYesu awasixovula yedwa isixovulo, bantwana bahle bedinga, ezinye izinto ezenzeka ebomini bakho, bantwana bahle bedinga, zenzela ukuthi, bantwana bahle, kuzalisekise isibhalo, okanye bantwana bahle kuzalisekise izinto ezazithethiwe ngaphambili, bantwana bahle bedinga. Into endifuna ukuyithetha yilena ithi bona ndinqaniwe namhlanje. Kungenzeka ukuthi sowufuna ukuthetha izinto ezifuna ukumsola uThixo ukubana utheni ingaba ishwatyulelwe nguThixo, ndinceda lo, bantwana bahle bedinga, xa ndidinga uncedo lakhe asuke angandincedi, bantwana bahle bedinga, ndincede lowa, bantwana bahle bedinga, xa ndidinga uncedo lakhe avale ifowuni, bantwana bahle bedinga, okanye asuke angakwazi ukundijonga, bantwana bahle bedinga. Kodwa into endiyithethayo namhlanje, xa bekwazi ukuthi bangamncedi uThixo okanye uYesu elenge emnqamlezweni ebenzele izinto eziphathekayo, bantwana bahle bedinga, ndifuna ukuthi, bantwana bahle bedinga, nawe mntu ungakwazi ukunceda namhlanje, bantwana bahle bedinga, uYesu namhlanje usifundisa ukuthi, bantwana bahle bedinga, likhona ixesha umncedi wakho adinge uncedo lakho, bantwana bahle, ikuwe ke, bantwana bahle bedinga, ukuba wenza ntoni, bantwana bahle bedinga, ikuwe ukubana isazela sakho sikuxelela ntoni. Kodwa namhlanje uYesu xa esithi unqaniwe, wenza ntoni ngaloo nto? NgoKristu Inkosi yethu, amen. Yeah. Mandithabathe ithuba kakhona ndibulise kumphathi nkqubo osiqhubela le nkonzo umzalwane uBonani. Ndibulise umama wethu okhoyo namhlanje, umama uBonani. Ndibulise umzalwane uMnguni ugqibo usuka kule ndawo ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Ndibulise ababalulekileyo kakhulu abaphulaphuli bethu bale nkqubo ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndabele ke okokuba mandishumayele eli lizwi, ilizwi lesithandathu, ilizwi esilifumana kwincwadi yevangeli ngokubhalwa nguYohane, isahluko 38, kuYohane chapter 19 verse 30. Masifunde. Xa ngoko uYesu wabe eyamkele iviniga, wathi kugqityiwe, wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nakonaphakade. Amen. NguYesu lo apha usemnqamlezweni. Xa ndikhangela abantu abaninzi abasekho emnqamlezweni, sekushiyeke nje amajoni ambalwa agade umzimba kaYesu, amajoni aqeshiweyo. Kushiyeke uYesu phantsi komnqamlezo, kushiyeke nje nabantu abambalwa nakhona abamele mgama befuna ubona into yokokuba kuza kwenzeka ntoni. uYesu ushiyeke yedwa ngeli xesha apha emnqamlezweni. Akukho nomnye umntu. Njengoba behamba indlela, uYesu etsicelwa, uYesu bembetha, abanye bemgibisela ngamatye, gxiza uYesu. Abanye ndibona umfanekiso kaYesu ngeli xesha egcwele izikhohlela zabantu bemtsicela uYesu. Ndibona apha imivumba ayibethweyo uYesu, eminye imivumba uyibethwa ngabantu bendlu, ubethwa ngabantu uYesu. Apha ndibona egxiza igazi uYesu, lisihla igazi likaYesu, livulwe, uvulwe amanxeba ngabantu ebebaphilisile. Ndibona ingaphakathi likaYesu likhathazekile ngoba uye wakhanyelwa nangabantu ebebathembile endleleni. Ndibona uyingaphakathi likaYesu kugqityiwe. Ndibona ingaphakathi likaYesu lonzakele ngoba ushiywe ngabafundi bakhe ebesoloko esidla nabo isidlo, ebehamba nabo endleleni, ebathandazisa, abanye banceda bantwana bakaThixo. Ndibona uYesu bazalwane ekhedamile ngokwasenhliziyweni ngoba ushiywe ngabantu namhlanje oNikodimo abakhe baya kuye ngobusuku bayokuthi, mfundisi, singenza njani ukuze sizalwe ngokutsha? Ngeli xesha bekho emnqamlezweni njengabantu ababathembakeleyo, kugqityiwe. Kodwa ke ngoku uYesu bazalwane bam abathandekayo, sekunjalo bazalwane bam abathandekayo, ndinokuthi yonke into uYesu ebeyithunyiwe nguyise namhlanje uyigqibile. Bantwana bahle bakaThixo, izono zabantu namhlanje zihlanjiwe. Bazalwane bakaThixo, abantu abanengxaki bazalwane namhlanje abasenangxaki. Ebesinokuthi bazalwane bam sinokuyisa esiXhoseni njengabantu besiXhosa, sinokuthi bazalwane bam abathandekayo iqamagu livumile. Bantwana bahle bakaThixo, esinokuthi bazalwane bam abathandekayo bonke abantu abanengxaki namhlanje Yimini ke ngoku le esithetha ngayo, okanye lixesha lokuqokelelwa kwamathambo. Kuzawutshiswa amathambo ekuthi laa mqhomo ubheka phaa. Bantwana bahle bakaThixo, bonke abantu abanengxaki, bonke abantu bazalwane abakhanyelwa ngabantwana, bonke abantu abangafumani nabantwana, bonke abantu abangafumani imisebenzi, namhlanje bazalwane icamagu livumile, kugqityiwe. Noba imeko ibisithini, noba ubutsikelwa kangakanani na, noba abantu bekunyanyathela kangakanani na, namhlanje sizokuthapha kuwe, kugqityiwe. Kuthiwa apha njengoba singamaXhosa, xa kukho umsebenzi, unesiqalo umsebenzi, kudibane abantu bekhaya, kuxoxwe ngomsebenzi, unesiphelo. Kuthiwe xa uzawuphela umsebenzi, kuthiwe bonke abantu belikhaya masihambe siyokuhlangana ebuhlanti, kuyotshiswa amathambo. Kuthiwe wonke umuntu onengxaki makathethe ingxaki yakhe. Kuzokuthiwa ke ngoku, bazalwane bam abathandekayo, xa kunyuka laa msi, kuzokuthiwa bazalwane bam, owu, icamagu livumile. Bantwana bam, no, sizokutsho namhlanje bazalwane apha kuYesu, athi uYesu kugqityiwe. Bantwana bahle bakaThixo, asithethi ke ngezinto mhlawumbi ezigqitywayo nezinye izinto ezingezinye, kodwa sizokuthi namhlanje apha kuwe, bantwana bahle bakaThixo, awusayi, unayo indawo yokulilela namhlanje, unayo indawo apho wena unobhekisela khona iingxaki zakho kuYesu. Kugqityiwe. Nanku uYesu namhlanje, bazalwana bam abathandekayo, othe yena wayintlahlela yabantu abalela ukufa, waloyisa ingcwaba, walixovula futhi. Yiyo le nto esithi incwadi kaIsaya, bendindedwa mna esiqovulelweni, ndingenabani undincedayo. Bazalwane, ndasiqovula futhi ndinomsindo. Bazalwana bam, ungekho bani usecaleni kwam. Uthi bazalwana bam abathandekayo, isiqovulelo ndisiqovulele ndingedwa, bantwana abahle, kugqityiwe. Khange abe namncedi apha. Namhlanje ndizokuthi apha kuwe, ndikunika isithembiso oba sikhonza uYesu oligwala, sikhonza uYesu oqinisekileyo ngento ayenzayo. Wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. Kugqityiwe. Abantu, kukho abantu xa bezawubhubha, athi biza abantwana babo. Abanye bathi xa bezawubhubha, uba kanabantwana, athi biza abazali bam. Athethe into yonke ayithethayo. Bantwana bakaThixo, noYesu apha uyaqiniseka into yokokuba ngoku lifikile ithuba lokokuba mandibhubhe ngoku, mandibe nomyalezo othi akho nenye into eza kwenzeka ngoku, akho nto ishiyekileyo, kugqityiwe. Into ishiyeke kum nawe okuthi xa unengxaki uyisa kubani ingxaki yakho? NgoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Mandithabathe ithuba kakhona ndibulise kumphathi-nkqubo, ndibulise kubazalwane bakhoyo, umama okhoyo phakathi kwethu, mombonani ngelihle kubamameli ababukeli bale nkqubo, ngelihle igama leNkosi elinguYesu Kristu. Amen. Sifumane ke isifundo sethu, ilizwi lesixhenxe kule ncwadi kaLuka 23 kula vesi ka-40 ka-46. Masifunde. Wadanduluka ngezwi likhulu uYesu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe akube etshilo, waphuma umphefumlo. Mandibulele ke kweli thuba ndilifumeneyo kubazalwane okokuba nam sizokwabelana ngeli lizwi endinokuthi xa ndinokulithetha ndizokuthi, awu bantakwethu, liphelile ityala. Apha uYesu sele bemgazu kakhulu abantu abasele bekhona. Sele uYesu engasenabantu, endiqinisekileyo into yokokuba sele ushota nje into yokokuba umphefumlo wakhe uphume ngokupheleleyo. Kodwa uYesu ubona abantu abasele bemgama, sele bebhekela abanye sele behle nomlambo bemane bebheka nje. Kodwa uYesu kuthiwa wadanduluka ngelizwi elikhulu, esenzela into yoba nabantu ababheka pha balive ilizwi lokokuba uYesu ubomi bakhe ubuvala ngomthandazo. Umthandazo lo owafundiswa ngaye ngunina noyise oba xa kuzawulalwa makwenziwe lo mthandazo. Ilishwa lakhe leloba uwenza lo mthandazo kungemnandanga ebomini bakhe. Uwenza lo mthandazo izikhonkwane zomnqamlezo zimbambile. Uwenza ngexesha elinzima. Kodwa nento wayifundiswayo eyoba kuthandazwa kubi, kuthandazwa kukuhle. Ngoba amakholwa esingawo athandaza xa kumnandi ebomini babo. Xa kukubi ayawulibala umthandazo. Kodwa apha uYesu, bazalwana bam abathandekayo, uthandaza kungemnandanga apha ebomini bakhe. Uthi ke wadanduluka ngelizwi elikhulu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho. Kukho abantu ke ngenxa yobunzima abaganxeleke nabo, xa bethandaza bathandaza benomsindo, adalibala umntu noba bazalwana bam abathandekayo, adalibala umntu nendlela akhuliswe ngayo. Kodwa uYesu, bazalwana, apha usanika intlonipho kuyise, usathi xa ethetha naye, Bawo. Loo nto ibonakalisa okokuba uYesu, bazalwane, noxa kusebuhlungu nje enyameni, kodwa imbeko nendlela akhuliswe ngayo yona usayibambile. Bazalwana bam abathandekayo, thina xa siva ubuhlungu siphuncukelwa nazizimilo, siphuncukelwa nayindlela yokuthandaza kuThixo wethu. Kodwa uYesu yena xa ethandaza usathi, Bawo. Uthi ke ngoku apha xa ethetha Uthi ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumlo ongaphakathi apha kuwe, ayisingowakho kodwa umphefumlo ongaphakathi kuwe, bazalwane, nguThixo lowo ungaphakathi, kodwa umzimba wona uyitempile. Ekuthi ke ngokuba, bantwana bahle bakaThixo, njengomntu owenza umsebenzi ogqibeleleyo uThixo uYesu Kristu ewenzela uThixo, akanazintloni ukuphinda abuyisele umphefumlo wakhe kuThixo, ngoba wawufumana kuThixo. Ngoba kukho abazalwana bam abathandekayo esingayaziyo bathina njengoba sikholwa nje, bantwana bahle bakaThixo, asinabana zintloni naxa uThixo ethe wavarhasela kuthi, singakwazi unikezela owethu umphefumlo, ngoba kaloku owethu umphefumlo siwuxakekise ngezinto ezininzi, bantwana bahle bakaThixo. Kaloku uThixo ngumphefumlo, ungalibali into yokuba kaloku khumbula koba thina senza ngethuli lomhlaba umzimba, kodwa umzimba uThixo wawuphefumlela ngemphefumlelo yakhe ephilileyo. Bazalwane, uThixo ngumphefumlo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku kuthi xa kusimka uThixo, ingaba bazalwana bam owakho umphefumlo awuzunikeza kuThixo ungcolile kusini na? Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumlo wam. Mhlawumbi ngamanye amaxesha owakho umphefumlo uwunikezela kwizinto zohlukeneyo, bazalwana bam, ngenxa yokubandezeleka uzibone uzenza ungcolisa umphefumlo, uzibone ungcolisa uThixo. Uzawuthi ke ngoku xa esefikile kuwe, uzawunikezela kubani umphefumlo wakho? Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam, bantwana bam. Ngoba ithi iBhayibhile, kungcono koba uwele esandleni sikaThixo kunobuwele esandleni somntu. Bantwana bakaThixo, namhlanje bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. I wonder wam xa ndiwunikele uzawufika unjani phambi koThixo? Uzawufika uThixo owam umoya ikwazi ukuwukhongozela. Uzawufika ungasindwa nazi izinto zomhlaba, kodwa uYesu yonke into ebeyenza emhlabeni uyigqibile, liphelile ityala ngoku, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa eyona nto namhlanje endiyiqaphelayo kweli lizwi yeyoba uYesu akayishiyanga, akayilahlanga ingqeqesho yakowabo yokokuba kuyathandazwa. Bazalwane, ngamanye amazwi uYesu apha akafanga ulela uYesu. Bantwana bahle bakaThixo, sizayiva kwixesha elizayo oba kutheni ndisithi akafanga uYesu into nje ulele. Kwale nto asibonakalise umntwana womJuda kakade ke zawulala, uthi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumlo wam, kuba akayazi into, akazazi noba uzawuvuka, akazazi noba akazuvuka na. Nawe namhlanje khawunikele owakho umphefumlo kuThixo ukuze uThixo akulawule ngendlela efanelekileyo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Inkosi ke mayisikelele ukushunyale kwelizwi ngokunangaphakade. Amen. Masibulele bazalwane, sayiphinda la ngoma Yesu Langa lomphefumulo wam akumnyama xa ukho wena. Siyabulela kakhulu kobawo bakwaMnguni ngokuba basincedise apha kulamazwe asixhenxe. Le icawa yabantu abangacawiyo bazalwane, siyavala ke ngoku, kodwa siyacela ke bazalwane umnikelo kakhulu, siyacela ukwenzele into yokuba nabanye abantu baphosayo le nkonzo mhlawumbi ifikelele kubo. Uba uyithandile ucofa ulike, uba awukasubscribe ucofa usubscribe, ucofe no share ukwenzele ipasika ingasiphosi sonke bazalwane. Abantu abakwazi ukufikelela kuyo mayifikelele ipasika kubo. Siyacela ke nenze lo mnikelo. Sizawuphinda ke sibuyise inkonzo kumambonani into yokuba avale, awugqiba ke uvala sigoduke. Enkosi emva kwale ngoma. Mandithathe elithuba ndiphinde ndibulise kubo bonke abazalwana bakhona emnxubeni ngelikaYesu ke igama. Amen. Ukusikeka emthandazweni siyayivala le nkonzo siyibuyisele kumnikazi wayo. Amen. Masivaleni amehlo. Uyingcwele, uyingcwele Yehova wemikhosi, ulungile Somandla. Ezintweni zonke Thixo wam, akekho uThixo ofana nawe, Nkulunkulu wam oyingcwele. Ngexesha besiqalile sikumemile Somandla, sathi hlala nathi Thixo wethu waseNazaretha. Ngoku sikuvile Somandla ubukho bakho, sibavile Nkosi abashumayeli, bacacisile Nkumkani ngokwelizwi lakho Thixo namandla, Nkulunkulu wam oyingcwele. Ndiyabonga, ndiyabulela, ndibulela ubukhulu bakho Nkulunkulu wam oyingcwele. Nam Nkosi ndatsho ndancedakala, ndakufumana amazwi omelezayo Thixo wethu waseNazaretha, okokuba nokububani ukwenze ntoni na kodwa iba noxolo Nkulunkulu wam oyingcwele. Naxa Nkosi ndibeva besitsho abantwana bakho ukucacisa ilizwi lakho, abanye Nkosi besithi kugqityiwe, izinto zonke ubuzithethile Kumkani kaKumkani zifezekile. Themba elihle lakwaSirayeli. Ngoku ndabona okokuba intle into yoba noxolo, ngoba kaloku xa uxolela Nkosi yam engunaphakade, utsho ngomlomo wakho usithi abayazi into abayenzayo. Thixo wethu waseNazaretha, ngena nangoku. Thixo wethu, ungene ngaphakathi kwimiphefumlo ngemiphefumlo, ukhulule Thixo wami imbophelelo nazo zonke izinto ababopheleleke kuzo. Thixo mhle kangaka, ndikuva kakuhle Nkosi, abazalwane bedlule kule ndawo bethetha ngomphefumlo, besithe yona nto uyifunayo ngumphefumlo wakho. Size kuwe Nkosi sesilungile. Thixo wethu ongunaphakade, usithi masigqale kanye entliziyweni zethu, ngoba Nkumkani kakumkani kulapho kuhleli wena kwiintliziyo zethu. Dala ke Nkosi intliziyo ezihlambukileyo, nyathela Kumkani kakumkani kuzo zonke iindawo ebendinqwenela unyathela kuzo, undilungise endleleni Thixo wethu. Wenje njalo ke Thixo namandla kwiindawo zonke ezahlukeneyo Thixo namandla, utshize ngegazi lakho endleleni abantwana bakho Thixo wethu. Kumkani kakumkani, xa beza kuhamba banyathele phezu kwegazi lakho elingcwele Thixo namandla, Kumkani wezulu nomhlaba. Sikelela ke le cawe yabantu abangacawiyo Thixo, udume ngonaphakade, uyandise Somandla, uyikhulise konke Nkosi abaswele kona, wongeze ngesakho isandla esikhulu ngalowo wasifelayo onguYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Wena Nkosi ungu-Alpha, wena Mthetheleli ungu-Omega. Thixo wethu usisiphelo, ukwasiso usisiqalo Thixo namandla, ukwasiso nesiphelo. Alwaba lufefe nobudlelwane bomoya ingcwele bungaphumla kuthi sonke kude kube ngunaphakade. Amen.